Ndizi TV. Ubwansu. Byakegima omwansi omuliyerya kitariki ninye omutinyo 10 umwaka bwekiri bubere 2022 asine yaliganire bene kurasigeta senikia Ndizi TV elinde ngomanye amangana maya ase enchira yobokirano na cyaragire kinsa isato cyabona maragoba inyora asinse mo cy'imitandao asinse ya Facebook nabagatunyara gwetera Ndizi TV News Digital nabaga asinse ya YouTube nabagatunyara gwetera Ndizi TV News asinse mo ye website nabagatunyara gwetera www.ndizitv.or.ke Chinga kitoroche omurai bense Dr. William Ruto aganiriye abarai kora chinsemo akubwaterana ndekweneki amagendero asinse cho ya Kenya nabigo aba MCA kora chinsemo akora sebunge yanyari bali masaba nigo baganiriye abanyagitali kolikwa ase chinyagitali ase okwenekia obokoleri obya eretarene Frida Kerubo Karansa oike elinde ngoerere asenchira iyo wekeno kwendo mwanchi muligeria tenda kumanyia egati ya lingwa liganerete asenchira iyo ko yachutia omba sisi wote tushirikiane tubwaterane koleta amaunchirire na magendero imense ya Kenya na manganaye omurai wense William Ruto abanyagitali mbaye asechinya gitali cheto bahisaine aba MCA korwa ase bunganyali bali basaba baganire abanyagitali comment wa ase chinyagitali gavana yaito nja address yatutebye ebirengereria bugatigo cyase muguzi umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati go kwanera aba MCA ase entunde entangani Hingo chaka kigima omwanchi omuligerere nigongo chakera county ya Nyamira asengo komanyibuna ritukoria rero nigo mugavana bwe county yo Amos Nyaribo anyara kwabaga komera n'aba MCA korwa ase county yo ligo kwanera nareba gukigwikirani anene mono ase irabanyate kwa bakurigo cya 7 inchi nabigo kwaneki amagendero ase county yo okwana chinga kibabwate egikaro n'aba MCA me county yo nigo ane kibuna nachikorwani obokurumi anene no obwabere bwokoirani amagendero ase county ya Nyamira murikito job maangi no robotira sinchira yobekirano omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo naigora obojia ebunge ye county ya Nyamira asakwanira egati amangana ligetigo ikerania. It's my honor and pleasure to declare the first session of the third County Assembly officially open. Nateba eganga ya yenene no gotwara oboteneneli obuya komenta obotenenku bwe county chigasi na gokora emeremo batabwati bwanterere bonde bonsi. My plan will be anchored on 3 pillars, yani amaila tatu. Namely, number 1, good governance and accountability. Inclusivity. Number 3, wealth and job creation. Omugavana bwe county Nyamira narwa eira gosira emiswada buneyo boteneneli bwe kibesa obotenu nagosira abale no bale mana batali kwenyara. Siko bili mingi ya generally kupanua uchumi. Iko bill ambayo establish Nyamira Investment Corporation. Tunataka to set up a corporation ya kusaidia investment kuenezwa. Kwa hivyo iko njiani na itafika assembly karibuni. Ase arwa eira korwania obokurumi na koene kyabuna kibesa kie county kyateneneirwe asenchera endonge. Manifesto nimesema nitakuwa na loan ya nataka kuwasaidia kuwa train na kuwapea improvement fund
Facility Improvement Fund ni kusema ile pesa imechukuliwa kwa hospitali kama Keroka, kwa Keroka hiyo hospitali kwanza kabla hajakuja kwa county yetu kuanza kutumika kwa kazi nyingine. The drafters had an idea on where they wanted our country to be. Magayo mugavana bwe county Nyamira koigora ebunge ye county Nyamira asoboya bono ekebarua ekenene nogo bakolera abamenyi be county Nyamira emeremo maangi mbiyamana sana yabuna nachikubwatirana n'aba MCA bonsi rinda kwaneki amaunchurira naboigo ngani gochase aba MCA be bunge ya gatatu ya Kisii. Mr. Speaker, honorable members, as we commence the business of our government, a charged political season. Arati na ichanerense moyobo koreli na bakoreli severe anomalies in our payroll records, ranging from cases of shared accounts to blatant tax evasion. The audits reveal that employees are bearing similar payroll numbers but with different national ID numbers. The report calls for strengthening the payroll administration, for strict administrative actions against employees who are drawing salaries from the county and national government against the law. Amadeni yakene araenekeke aliye county ebwate gochia saba nyakonda arati na ruire yoko nyakora amonechi bill chinkoro chiekene. The wealth creation pillar seeks to urgently accelerate poverty eradication and propel economic empowerment. We aim to achieve this through industrial and infrastructural development. As regards to environment and conservation, we recognize that the prosperity of land is linked to how we treat our environment. Niga sabiro ko bwate na kwange amona aba MCA ligo ikilyo bokolyo buyase chinsemo au buna chisemi obo chenu obo onchulia amone chi agenda chinde. It's not only a huge one, but is also coupled with many challenges facing our nation, and we must shoulder this burden. Ye nerebuno mugavana konyarare gwikira nichi manifesto chiribaruete gocha saba kichikura kolipotire taseni kia Ndizi TV kurwaiga ase amagache bunge county ya Kisii elietaliane Ndemo Steven. Mbiyamano sana omurikito Ndemo Steven asogotwaliganiria orobotire senchira yobwagale konde tugotigana nayo nagosuka mutu ase orobotironde nigo egati yaba MCA korwa county ya Kisii gati yaba Dolphin Bwari nabo igo Amosonderi nigo barure ebirangereri byabo kubwatikana ne chingaki barachi koyekwanera orobotiro asenchira yobwikirano. Chano mheshimiwa wa Amosonderi MCA wa bantu babo tumonga. Lero twabwata official opening of the assembly lana litukulitanga ni abachumbe watu wale vikao na ndevu nalichi koligota ya understanding order number 20 tekere assembly ko igoro umugabana we county yo ira wa address y'abachumbe governor orule promise ya ebindata etokora is address to the members of the county assembly, and I'm very happy ngebintu ebinga kwanira in regard to the sectors. So he has captured very well different sectors. Asamalita ngoro Dolphin Bwari nchenomo MCA o Kisii County denominated. Bono egavana ya totebi. Amangana aliago chikokora. Ndoro cho chakire na mangana echinye gitari. Ndoro chengula initiare county in very many other different departments. Ntu etotete torre service ya koliru mwananchi wetu. Ikine kiegente kenene. Nkoligere itore binte bya kwanira one by one tuchake ko bigereria egasiete role itase assembly no oversight. Ntuo mugabana tubwate no mugabana umya omokena ndo mungai. Lakini une assembly ngo oversight tore togena ebinte bigago tema ngochi aliko bikolere meremo. Ikine kiegente kenene tutete goko.
Abamenyi korwa ensemo ya Nyamira eyogotoka imeyebungi ya South Mugirango county ya Kisii mbainyorera echanjo ya COVID-19 umurobelio ogosirwa ne serikali ya county ya Kisii nabo bakobwatirana n'ebyombe binde buna Amref ebigokonya korwania ebinyenye byenyama muri kido Sara Nyarangi Ontita na roboti ya senchira yobekirano. Esabali ya itonigo ya toira wika asenyegitari ya Nduru level 4 hospital imea South Mugirango asitwagendera wika asensemo ya Nyamira asomorobelio bwe chanjo ole gokoreka ebyombe au nigo bigendera te kubwatirana mwana serikali ya county ya Kisii nabo igenyagitari nene ya Kisii teaching and referral eliokorwa obokoreri bw'abachenu asabamenyi be county ya Kisii ekyombe kya Africa CDC, Amref, Red Cross, Mastercard Foundation nigo bigenderete gusira anene asomorobelio bw'okwenanwa gwe chanjo eliogoikera umubaro monge bw'abantu batarabetwana konyore chanjo buna akwenekia Joram Onditi oyole omo project manager asekyombe kya Amref. Amref Health Africa nigo ekobwaterana mona serikali ya county ya Kisii korwa se obokonyo se funding korwa Africa CDC yekonyara kabayo kobwaterana na ekyombe kya Mastercard Foundation ase okoro siomorobero iga wokobeta abantu echancho ya COVID-19. Omusubati Christine Mumanyi yotenenerete echanjo ase county ya Kisii nigo boigo akwanera igoro yomorobelio yo twachaga iga ase chiro ya Nyamira tobwate ekerenganga tonyare goikera abantu baito barase chiro mbangu nyambaga kana nabasaya bari bagotoka roro ekere banyare kubonyore chanjo yako COVID-19 gati yabamenyi korwa Nyamira abo banyora echanjo ya COVID-19 mbabwate ayagochia sabamwabo na sabagusi bonsi igana imukashiri tukoli arero oje chiro ete ya Nyamira na nyori chanjo neroro sama tukamange nko guna chanjo nero lakini na nyora na ncherero na bitru sindani ndochenga tebwate affecting ende yonsi ne rirende amomivu koboko kura ibunga momivu makemake nigo boigo abantu bonsi basemiwe wesokia iliyokonyore chanjo ya COVID-19 iliyowetanga kurwa sebinyinyebyo sindani ekakuwa bitirungu tangire ebintu ebinga somobere munande iganje nakurire dozi yane nachagete ntangani ngachi yakabere nakurete ya gatatu tukala wetirase omoroberio igatinyara ko batokoreta chanjo ya COVID-19 angena abantu eri baranya ko bakunyara tinyara ko batogwetanga amonoborero bwa COVID-19 oborero bwega karora umina na mona borabo onye ko betire chanjo nigo boko basekero ekerenge gesinini okobwe neri kubari akagwaida nandi na boko endra okore mirimo yao ya butambi abantu nigo besokia asobonge asechiro ya Nyamira gotoka sebunge ya South Mugirango county ya Kisii elekonyore chanjo korwa soboroire bwa COVID-19 inko reporter ya egetaseni kya Ndizi TV korwa sebunge ya South Mugirango njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Mbiamono sana umurikito Sara Nyarangi Ontita ase orobotio rwa senchira yobekiranu kwende togotigara eme county ya Kisii aba MCA korwa ase chiwodi eme bunge nyalibali masaba wana nigo baganiriye abanyagitali komento ase chinyagitali ndekoneki obokoreri obuya aya nigo bayakwana chinga kicho kwenda na kwa maliogo ase enyagitali sub county ya Gisusu ase baragwa no mo MCA bwe wodi ya Gisusu Anthony Ongundi Kerage Morikito Mildred Momanyi na robotira senchira yoweme Magega yo mugavana bwe county ya Kisii kwarigania amalioga igete ase county ya Kisii abwigoro ilioko genda ase chinyagitali bono nigo aba MCA kurwa ebunge ya Nyalibali masaba besokia ase nyagitali sub county ya Gisusu ilioko cha kwenyorera amalioga yo eliaike ase chinyagitali au imeyechi ward chiabo gati aba MCA abo baikera nangamo na Anthony Kerage Ogesusu ward Boss Maira Omasimba ward Wycliffe Siocha Oichuni ward Malaki Matara Okiama kama ward amono mo MCA omochole Dolphin Bwari ase batebire gati ya makongu ali chinyagitali chibwate ase chibwenerete gokonywa kegima abanyagitali
mbaya se chinyagitari chito baisaine bakorwaria abantu baito unabona mario gaburite n'abanyagitari nabo baburite twatebaniria amang'ana maya ari arache gokonya abantu baminto buno komenta abanyagitari ase chi dispensary chito ndubate dispensary yito erega masabo ekoro ku masabo dispensary masabo ni dispensary yabwente kwagachu kare etanya kwagachu paka rero lakini amariogo igagocha iga abantu bamasabo bamanya gutumugocha bacha kunya mariogo ni dispensary yabwente kwagachu aliange ekobakonya. We have seen some mishaps around like Kenya gitari yakopokea mariogo nyagitari etari operational. It's something I don't want to preempt. We will follow up na abantu mbache babe kuchingori bali bakuria mariogo y'abananchi na tokolera abananchi baitegas to make sure mariogo ngo tukare sinyagitari cheto to make sure chinyagitari cheto nchibwata abanyagitari baisaime to make sure welfare y'abanyagitari abantu baligereirie. Omo MCA oichuni ward nigo akwanira obakongoboro ase committee yenyagitari ase boigateba chibara chigo chiase chinyagitari echo nigo chibwanete koroisiwa tuwarigere chinyagitari chinde nchiroro especially on the formation of each committee and constitution yetu ya 2010